Kakailian, amuyo kaditi kaipapanan ti balikas a buot wennu molds, literal ang maditi epekto ti buot. San mo't anasayat no maawagan ti may sa tao nga agbubuot, kasano kadi a tumantanor ti buot. Gapo iti nalamis a klima diti Cordillera nalaka at tumanor dagiti buot kadagiti disu iti paset ti balay, asan ang kadawyan amang anginan kan maserserayan iti lawag. Nupay kaslasan ang makadangran ti buot, mabaling nga apektaran na ti salun-at ti tao, baban iti allergen, nang nangruna kadagiti ubing, nataangan kan tatao nga adan iti asthma. Ti buot kat napigsa nga allergen kan makariribok, ano na pa o ti pan naka-expose ti buot wenno mold spores iti may sa adiso, kas iti kwarto kat mabaling nga agtungpal iti nakaro nga isyo iti panagangas, panagbalbaliw iti immune system, kan chronic fatigue ti masaknan a tao. Dagiti da dumaabot kas iti maawagan a black mold kat mabalin amang patawd iti makasabidong abanag, ang maawagan kas mycotoxins. Ti panangigam wenno panangsangab kadagiti asabidong agagangay ang makita kadagiti agrikultural wenno nakaro a kontaminado nga aglawlaw iti uneg ti balay, ket mabalin amang pataod kadagiti sintomas kas iti panagulaw kan brain fog. Saan met ang makayayo akitaan dagiti buot iti taraon? Ada dagiti dadumaabot amang pataod lang iti allergic reaction, bayt adagiti daduma ket makasabidong a nainag iti cancer ken nakaro a sakit. Anya ti mabalintay nga aramidan tapno maliklikan ti buot iti pagdaangan. Ti pananglapad iti buot kasapulan ti panang kontrol iti moisture iti uneg ti balay. Pagdalinaadan ti humidity levels iti nagbaetan ti 30% kan 50%. Agusar kadagiti exhaust fans iti kusina kan banyo. Tarimaanen adagos dagiti household leaks kan lukatan dagiti tawa tapno mapangato ti airflow. Agaramat kadagiti dehumidifier kadagiti natural a nadameg a lugar. Iti kanito nga agbuot ti pagdaangan, agaramat iti detergent, danum wenno sukat tapno linisan dagiti nagtubuan ti buot. Kasapulan ti personal protective gears tapno malapdan ti panakasangab kadagiti buot. Kabayatan na, ti pagsasao nga agbubuot ti may sa tao ket balikas ang maiyarig iti buot nga awan ti nasayat nga epekto na iti aglawlaw. Tapno sana maawagan ti may sa tao nga agbubuot iti pwesto wenno iti takam, nasken nga agaraw ken agtrabaho tapno agbaling nga epektibo. Ti sana panagrikos ti angin kan lawag iti may sa abanag katarason iti pan nakaputar ti buot. Isut gapu na aliklikan ti literal a buot gaputa dakes iti salun-at. Kan liklikan met ang mabuutan iti trabaho kan bukod a pamilya. Agbalit na produktibo tapno saan niya agbuot. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.